mágicos, personas en mi canal. Hoy vamos a hacer un unboxing de Duende Mágicos parte 3, porque ustedes ya saben que abrimos a Colorito y a Quelele, pero vamos a abrir a uno del Bosque Encantado, que no sé cómo se llamaba, este del Bosque Encantado, y al que todos quieren, el viejito Pascuero. Lo conseguí en Falabella y me compré esta polera de Messi. Primero vamos a abrir por Santa. La caja está muy bonita, está muy detallada. Y acá está, para darle vuelta, acá está todos los duendes mágicos. Creo, no sé. No, creo que no. ¿O sí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 8 en esta colección, no me acuerdo. Porque acá son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son 7 y acá son 8. Vamos a abrir a Santa. ¡Oh, no tengo un detalle! Que acá dice jo, jo, jo y jo, jo, jo. ¡Guau! Vamos a abrir. Oh, voy a sacarle las patas. Esto es complicado. Ahí. Vamos a sacarlo. ¡No! Está bellísimo. Está muy bello, ¿eh? Está muy bello. Está muy bello. Mira. Acá como detalle de verde, como de chaqueta. Acá es como todo de duende. La chaqueta es como, acá es como duende, es como un duende, por eso es el Santa hechizado de Tim, la hechizó Tim. Voy a dejarlo con los otros, que se pongan bien, acá para que se ponga el nuevo integrante, miren. Acá está en toda mi colección. Ahora vamos por esta de El Bosque Encantado, que acá vienen 7 personajes, que no sé cómo se llaman, no dicen del nombre. Acá dice Pedro, y acá dice una información que no la vamos a leer porque el video se va a poner muy largo. Y creo que todo eso es como lo mismo de los duendes mágicos, pero más cortito. Creo que lo más detallado son los duendes. Vamos. ¡Oh! ¡Oh! ¡Que está bonito! O bonita, porque se ve niña o niño. Y acá tiene como todo de estrellitas. Sí, se los dije, es del Mundo Encantado. Acá dice Mundo Encantado. Y tiene una corbatita muy bonita y el gorro de Navidad. Está bonito, ¿eh? Voy a dejarlo con los duendes mágicos. Acá lo voy a dejar al lado de Colorito 2022. Y este es un unboxing de mis duendes mágicos y uno del Bosque Encantado, que me encantó. Si quieren ver más unboxing de los duendes mágicos o de otras cosas, solo tienen que darle like y suscríbanse. Los vemos en otro día. ¡Chao!